ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯅꯥ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯂꯕ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯤꯅ ꯄꯦꯄꯦ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯈꯨꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯕꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃ ꯏꯃꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦ, ꯆꯍꯤ 12ꯒ 19ꯒ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯐꯪꯖꯈꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 6 ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯒ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯖꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯙꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯥꯟꯙꯔꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ "ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯀꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯖꯕ ꯉꯝꯂꯦ, ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯦꯟ ꯊꯣꯛꯂꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯑꯩ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ." ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯇꯞꯂꯞꯅ, "ꯏꯃꯥ!" ꯊꯕꯥ ꯈꯖꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯕꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯎꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯄꯤꯕꯥ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯍꯤꯡꯕꯁꯤꯗ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎ." "ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯍꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯐꯝꯕꯁꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯐꯝꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ." "ꯏꯃꯥ, ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯆꯪꯂꯁꯤꯕ, ꯅꯆꯥ ꯁꯟꯕꯤꯒꯤꯁꯦ, ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯏꯪꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯕ." "ꯑꯆꯧꯕ, ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ." "ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯍꯦ ꯉꯥꯡꯅꯕ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ." ꯊꯕꯥ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯂꯁꯤ, ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ?" ꯄꯤꯕꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤ, ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ! ꯑꯇꯣꯝꯕꯥꯎ!" ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ, ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯑꯝꯇ ꯀꯧꯔꯨꯆꯣꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈꯩ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯕꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯆꯅ, "ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯇꯨꯁꯟꯕ ꯇꯥꯔꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ." ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯒꯗꯨ ꯇꯥꯗꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯇꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯝꯇ ꯈꯥꯝꯃꯣꯕ ꯏꯃꯥ." ꯏꯃꯣ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, "ꯍꯩ, ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯣꯠꯄꯅꯒ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ. ꯅꯅꯝꯗꯣ ꯇꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯆꯩꯁꯤꯅ ꯀꯟꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯦ." "ꯌꯥꯏꯃ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯗꯣꯏꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯁꯤꯅ?" "ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ, ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯈꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯥꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯅ. ꯑꯗ ꯑꯉꯥꯡꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯇꯦꯕ. ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯀꯥꯎꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯒꯤꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯁꯥꯗꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯩ ꯆꯦꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯠꯂꯤꯁꯤ." ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯒ, "ꯍꯩ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯅꯪ?" ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ "ꯌꯥꯏꯃ, ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ.
ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯥ ꯁꯪꯕꯤꯔꯒꯦ ꯏꯃꯣꯗꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯥꯗꯔꯒ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯨꯖꯩꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯅꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ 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 ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯖꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇ ꯃꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯟꯖꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯃꯣꯟꯕ ꯐꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯌꯥꯏꯃꯁꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯎꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯌꯥꯏꯃ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯄꯤꯖꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦꯔꯥ ꯏꯃꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯎꯡꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯣꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯂꯩꯖꯁꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯃꯥ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯣꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯝꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯣ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯏꯅꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯧ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯅ ꯐꯩ ꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯇꯟꯅ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯍꯩꯃ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯔꯣꯝꯗꯣꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯆꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯀꯣꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯅꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯁꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝꯂꯛꯎꯀꯣ ꯏꯃꯣ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯗꯕꯅꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯦ ꯁꯦ ꯋꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯅꯕ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯅꯕꯅꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯁꯦ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯃ ꯅꯅꯥꯎꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯅꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯍꯟꯊꯧ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯛꯁꯅꯤꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯅꯁꯥ ꯇꯥꯕ ꯀꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯣꯛꯂꯗꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯊꯥꯔꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯏꯃ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯐꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯖꯕꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯀꯦꯅ ꯌꯣꯛꯂꯝꯃꯤ
Angan ba ayuki matamni piba du sumang de leiriba sing do khaina imo bu khonjal horap na korai. Yaima! Yaima! Imo taha imundagi chenthorok laga. Tacho, kahege. Athumbadubu hawai khrabro. Agutri tacho. Hawudi hawdu lamnabani. Masi angangsina ngangnabase sukya hega de tawriba. Aikoina sum kiyana yokpasidane yamna sunau sawrabani. Piba noklaga. Angang oidana tawjarinida. Ngangna saknaba sukya yadaba angangsinati. Kaishu khalunuda. Manabu tumningdadine tumjarasanu. Ado nang maningi mamton chawboida hojik amta chalugero. Mamang thagi samgomgi pesado ngasi pige haikibani. Mana pige hairine sida amta losilucho. Natrabadine soidana phara amu tanarani. Hoi, ai enjang do lohodore. Adu lobiga chalage tacho. Hoi. Ado kari enjang thungsilaba. Sagri maga pagnu mamaga tawre. Is matil sidi taabada sakase khakna miklamida. Hoi. Loisilamu. Aduga nang halakpagane atomba sohdu laga sarasi. Hoi taso. Asumna numit asimaso hoki. Mathangi numit ni boinaudu sut launa kaptuna mayumda changnaklami. Matawadu ubada piba amadi imo makhoyeni na pakhachana chensilaktuna punna. Atomba kaidore. Boinau kaplubagi makhogadu isisina. Tacho taya mamangi thopana mama mapa laitu macha haina maya manda langniraiba. Ada ini sauga mado pumane mako adugi muso moy mama na sauga ingonda napa na madu laita dina waru pina laita na hari ai gisu papa imale midde aduga kai na moina ai khoibu napa na palaita bai tajo te mudu pujo ai wona mina ngi ne Piba amadi imo wahai du tabada thamoida ping heklawi kharaga maching phattana leiba imodi saubana mai hori sauna wahai amata hairamda prap yumadudagi sapu amaga loinana thokre Piba su mahakna thokibado wakhal amada leikibana khanghautri boinauna tacho tiyami chakrise mudu phubu chakrira Piba wakhal khangrang lai ha kaibo ha nateda magi thabak chabani Amuksu wakhalda. As, yaima, nangsi masing matok na patidako. Amuk miga khanadana lairamani basoidana. Somdana kamdauri imodu yumdagi asum sauna thorakpana thopa hairiba angang adugi mayumda yorakli. Yumdugi sumang mayayda leplaga sauna makhwang adu metlaga. Yama khuibo. Yama, tabro, tardi mabana na thopiro. Warimda sase. Khoimu amadi memicha makhoi ani do taraduna taha thoroklami thopasu mama mapa ani gi tung oirapne inari memicha na ho kanano nyakta potha ge tobase hek ya de da khoimu na imo na trane manida imo nangdi udaba kuire da iyamba gi sida ngasi itha thajadana laklim sibu kari lege chumna sumla pro iyama warim da sa dem lak Tasengmudi warise itai mada sagdam adubu ai iyamba ma leibidina iyamba goire sanazaraki asi haiduna boinauna tamna khibasinga de loina liraklami memicha do achumaran thidana machawo phatkan khalai hera kainu de mo nang haibu wadubu ai nangi nanang ni pangang ngai dudine ma nei cha da phubugi ni isa na mangwanda kaya makai ba haredana isa ga aigana haribado asembagi sunini Laisu laitraba nakhoi gi napa na ma dubu lei haidana hayu haidibro ha imudu sauna laukhalai itaima wagi wa chumna ngangbi angang ama semgat pa habisa yamna lubade hayeng kari gumba itaima hoina fatanung da thokrabadi nasa se aikoina itaima na ngasi akoida hariba wado habi matamda itaima gi thawaiduna nungai ni yengba lei ngomudro ha ipa ima leiti haiduna ngasi fawba khunsidagi ichil inau humna kari niriga kanadagi mating loroga chakrabagi Ipa ima leijabasune isana iromdo blipsabani aduga angang amana tawthorpa mawng mataw haidorpa wahai wata pumbase imung aduda maga leiminariba miyusibugi makha yamna pomini tayma hoi haujipudi angang tawribado kaisu khanjinda nuktuna yengkibe adugu kari khumba adugi lechitaru hongbule kaduma hayeng tung phawba chalaklabadine angang adugi punsida afaba achumma maikaida chatkhigadra madumuna khanbiyo Si phate haibadudine angada fazina takpi angadi api pale khumgumani seming mamongda semba yaribini de
Hayang mayamna hawai tukachana sonabagi mahuttane magi afaba lichar aduna malin pumba wari na halo. Asumna khoi muda monsilaga. Ihama ngarana wahi wata soki biya baso hakpiyo. Asi hairamduna imodo mamai hut laithoklaga phat yumadudagi thoklai. Imona hek thokibaga khoi mudo khanghode sauna magi nupigi mamaida khupakna haijindana thajinki. Masi pumba se aini ngahana thokani haiba natro. Nang amana pharabadi nasa sisu phani aidra. Aibu asukyam khaiba piba. Nang yungosida lebe yara. Nangi nasa sisu phujako. Haying aigi lemina hauragane mapa yoraga chagada mamsane masi. Asumna matamde sum hokre. Jahi khara hausinkre. Hauzikti piba amadi imo makhuinisu nupi angang loina leinari. Boinaw su jahi 18 haizilake. Adubu boinaw mayamba anina thoidok khentok na kena nawna yoklakiba oibana mahak thabo inkhang amata hairamde. Adubu mahak masa yamna nanba phajaba phizolde adumak setpa yamna pamjarami. Masak mataw so watpa leite. Mayamba anidagi mahakna thoidok khentok na magun leina phasai. Laisabi macha kayadi magi phajaraba saktam madu ubada pudrup pudrup kenaba kungai amadi. Numidangi matamni imogi nupi pisakto chaksangdagi khunjeldu kantakna. Mayam chak loire chak silaknaro. Magi khunjeladu hek tabaga piba manawanida. Yaima atomba chak loirba mal cha tholura silaw. Tasa taya nueni cha tholura. Aidi ngasai sanaba lalaga itaima hana singju tawbugado chak chaji khara leibuduga phajana chara wanchingre. Aduna kya chaningje horen talo noni charki. Ihe hoi hoi phare phare didi. Tasa hoi cha tholurage ko nataimada hairaga nangi chak sarukto kupsillaga phajana thamalamlage. Asi haiduna piba amadi imo makhoi anido chaksangda punna changminaduna chaktu chaba hokre. Boinawdi adumak mapanda famduna hangchitlang hori. Makhoi singdo sumcharambadagi pibagi nupi leibidu tapna. Nupa kai hapchara khogya. Yaima nangi de kai hapa khogya. Anidu pulapna. Yaranida. Ado nupa yaima nangsu tawko. Ai ngasidi wa amta hotoke khalle. Aigi wase phatti haina hana khangenu. Apaparomda hana singsindu khanbiyuko. Pibana. Kariwano hayu tasidana. Sumda boinawdo asum phamlambadagi masado ingsilaktuna imunglomda changlakpani. Adubu mahakso wado haifet tahobuna chatlambadu chap leplaga mana anidu thangatuna waridu tanaba hotnai. Leibi sitapna mahakna haininglibadu haiba hori. Aina haigadoriba wase atai kasu nate akhoi atombagini. Hauzikti mahakse chahi 18 hairakle. Apha phatta karino masana khangjaba matam oire. Thabak inkhang ama kai ama masagi oiba mahai ama haijinaba hotnabadu. Mahaksu masana maromdom lepchaba ngamnanaba hotnabagi matang matam chapchar. Aisu khangi nakhoi anina tombabu kayagi matik luna nuksina khanjai haiba. Adubu aigi wafamsisu chumloidrane. Mabu nusirine haiduna aikhoina sum konsinduna leirabadi ma masase hayeng tungda haibadi haidi karigumba aikoi kana amata magi manakta leitri khalabadi ma karamna punsigi lanpham marak asida hinghogani mabu nusigadabani nanauni nusiyo mabu nusibada athingba thamde mabu nusirine haiduna asum konsilaga thambasu phatabale mabu khara thadoksi masina tungda magi punsida achoba mai pakpa moirakani Bisakna. Aisu isigi wafamsi yani isin haidba wase achumba ngaktani. Aduna aina haizau hairadi matam leiringai itay tayai nakhoinina atombagi mafamda nena tana wari sahaningi. Piba amadi imo makhoyanidu hairagliba wadu achumba makta oibana wakal singdu munna khandanarai. Imo khanbe yaba khallabagi tungda. Adubu luribadi karino haidu shashini. Laibina. Adugidi sumaini hekta hairisi nangi tajawamadi tayai aikhoinisu angangi kaigi ama amasum hotnarakpana selgi phibamda awatpagi awatpamakta ngai aduna maboi khoni yengsinba ngamlaroi masu magi angamba karino honanaba tawron haibiu masina mabu punsigi oina inthokrasi haibanati maboi khona thadoklabasu tungdadi mabu lona sinagadawani piba amadi imo makhoyani du pulapna hoi phare adumani tawrsididi asumna makhoi singdo wa kaya ama khanari somdasu boinawdo ngasaidagi mayamba matai masingna sanariba wari do loina tarami mahak wari singdo taraga mathamoidu yamna nungaitre
mayamba matay masingbo yamna nungsijaraklammi boinawgi wakhalda tacho thayai nanau soidana nakhoina pamlebadamak oiba ngamjakeko aigidi tacho thayai nakhoi ini punamak imasu ipasu ai khange nakhoi ini na nanau aigi damakta kaidau nungda phattanaba khaksila oi haiba ngasi nakhoina paikhatkadore sisu aigi tungi yaifanabagi damakni adubu amusu nanau kijaba poi nakhoi kena nauna yuklakpana nanaudi kimta haiti masine aina khwaidagi kiba karisu haitaba aina kamaina no aina pakhatpane aise asumna numit asimasa hokre mathangi numitni ngasidi piba amadi imo makhoi ani do haina kibagi matung inna boinawgi kada punna jangminarei boinaw mayamba ani na janglapa da aduma khangba ngamkhre mahak masado yamna nungaijade matam khara mahakki nusiraba mayamba aniga kainarani khanbada asumna piba amadi imo makhoi ani do ngarang haina kibagi matung inna wasingdo boinawgi mafamda hairakle boinaw so hanana khangbana tumina tai mahak asum tarambadagi taplapna tacho thayai ngashidi nakhoi ani na aigi famda haibiribase aigi phanaban ai kashu tasu hoida shawbaliti tacho thayai nakhoi ani da aina sumbi sinura lei phaunathe ai shojikti chaw pangal sare phar isana isagi punsi lambi semjaba matam moire adubo ai musuki seba poi nakhoi ani na aibu kashu haihenda kina nauni yoklakibana ai matau karamna aina pangthokninglibado pangthokpa ngamgani khanbada imona themjanberai adugibo karigi waribano miyoiba habase hairaga mata poklakpa nate nangsu soidana haijarakanida wahaisida boinawdo pakhumdi pida nofet tamak tawrami mathangi numitni boinawdo ayuk ganna hoduna yumdagi kanasu taklamdana mana suba yaba thabak thiba thoraklami adubu mamangda thabak haisi karino khangdaba masana set jajaba mafi bauba suba haitaba mana kari thabak kuno phangadaba yumdom khuding changduna hangjarabasu mabu masak muna khangba ngakto oibana kana amatana thabak piramdi matamdi sum hokhi numit chap yungba matamni ayuktagi karimata chada thaktabaga boinawdo masadu yamna soktharaduna chawrabu uzawa magi makhongda asum potharambadagi tumthakri boinawgi manglandani mama thabadu angoba phizolna leitingladuna boinawgi mamangda phrang launa thoraklami boinaw mamabu izabada ima nang han kai na chagi nakta latriba karigin na sabu nungshijabra ima nang ko na chakrana ko ai ima nang leitabase ai yam nuwaiti ima nang ai punna leirasi ko ima di nang ginakta adum leiye nang na imabu uba ngamdabagini imadi isa singi nakta adum lei nakhoibo imana mikup amata thadokhiba leiti imagi atomba ima wahagi imagi wasi ichana munna tawko ima khang ichana hojik waramgadabado aduna imana ichagi maphamda borama pige haina ichagi manglan sida laklibani ima ichagi panthung phamdi sida khun sida nate konungdani ichagi panthung phamdi imana ichagi mafamda mi amagi pukningda kari khali kari tawri haibado khangdokpa ngamnanaba gunnado imana pirabani kanagumba amana phattaba wakhallon chelabasu aphababu chelabasu ichana misak ado ubadada miyoi adugi nungda kari khali haibado khangwa ngamgani imana piriba borase lemna manghanganu achumba lambida sijino ko imagi atomba wahaise hairamduna thabado swai launa mangkhre boinaw mama namit mangnagi mangkhrabada mamabu khonjel hauna kauduna mamidadu sat pangthorai ima maha sor chawna honduna masado phadana bo honaje khara pharaba matung boinaw machinda tapna maloji hairambadu macha ai lambi taklamani aina chakadaba lambi imana taklamani adudi ai matamang ba yatre mana hairambagi matung inna ai hojikma konumta chalake asi haidina boinawdo konungdamna chatki somdana kamdawri yumdani boinaw leramdaba aduda mayamba anido makok painare imona ngarangai koina haikriba wasingduna atombana ikhoibu waraukraba zala pibana madumakti atombana khalanoida farese nangsu nangi tawgadabadu tawjaro aisu kai kaino kita tawsilokige
ꯑꯩ ꯑꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯕꯣ ꯊꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯊꯤꯔꯒ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯣꯅꯦꯀꯣ ꯅꯁꯥꯁꯨ ꯐꯅ ꯎꯏ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯇꯝꯂꯒ ꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯩꯖꯔꯛꯁꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯣꯗꯨ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡ ꯉꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯕꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯃꯥ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯈꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯅꯪꯍꯧꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈꯤ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯗꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯁꯠ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯀꯟꯖꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯕꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯍꯩꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯄꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯦꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯅꯪ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯅꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯪ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯄꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯗꯠꯈꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯥꯕꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯉꯛꯁꯦ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯅꯔꯛꯇꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯕꯨꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯄꯦꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯒꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ
ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯤꯕꯥ, ꯏꯃꯣ, ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫